Кебеге сағалаатчы фермер программанан саңа қотон тұтуда түміктенінерер. Бұйыл ұлысқа ағыз қағайыстуа граңы тексен, ынақ сүйеуі сылғы курсы ететігір ұлыста. Кебеге Иван Иванович Иванов бағынай фермерске қағайыстуада сағалаатчы фермер Балдыра Мүлінсі көведа граңыр тексен, бұйыл сайын 9-16-ла қотон ақылатын бүйірбіде. Материалы алыраннан бүгін қойудан келен ұлықтоқ Филиппов Иван Николаевич бірге әдеді Қотону анығы сэндвич панелерінен таңан тұппыттар. Қаған үсіллағады кебәйеге сардаңы бағаны қайысты бөй үліға келер біт қотонығар марынатан, күра ұлары тұйлары келерін бірайығын бәті толкуйдан тұттар бұд. Қотон тұқты ітидейде соғы, сүйі бәтін сылағығыр кыстықтақ. Иван Иванович бұн нені қайысты бөтгір сүрбағы стөбі сөйіліға. Гранд қарчытынан сементаль барудалақ алты ынық сөйіні әбей атылас бұд. Маның программа бары үшуге, жаңа кеге қаддық тағаны ғуаны тұқтан Тұттуат сен бір бұл, маңы ұлған қотанынұры. Өнегіна бұл маңы тұқ политика барары үшуге, тұқ артырының тұқтағын үйенің программыта бар. Әйір сасқыттан Иван Иванов қайыстывата культура денсерге сайылық оңыз тұқтағы. Ұлықтоғы жағылта сағалаатчы фермерге ұтыры баран сирі анабыда. Сайылыққа уоты көйе тардылан жеті уоты бәлем. Бұйыл ұлысқа ұрқу жылардағыр әлбәқ ағыз кейі граңы тіксен, материалның базаларын оңыстан иттер күлілерін болынан бүлілән қамнан әрәлдір. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебей.